hästi , hästi . puhas , puhas on . tee midagi . palju õnne sünnipäeva mängul teistpidi ei saanudki , kui suureskooriliselt võita . aitäh , et jah , et täna õnnestus mäng ikkagi võib öelda selliselt ideaalselt , mänguplaan läks nagu ideaalselt täide täna . ja see mänguplaan oli ? Et me endale täna väravad lüüa ei lase ja kasutame enda momendid ikkagi nii hästi kui võimalik kõik ära ja eelmises mängus tehtud vigu me täna ei tee . aga kõige optimistlikumad fännid isegi julgenud oodata , et mäng 5-0 lõpeks . ja aga ma arvan , et me oleks ka rahul olnud , kui me selle mängu oleks 1-0 võitnud , et vahet ei ole , kõige tähtsam oli see , et me endale täna väravat lüüa ei lasknud ja kõik poisid panid endast nagu kõik välja täna . et tegelikult mänguohjad võtsime kohe enda kätte , kontrollisime mängu , lõime teravaid olukordi juba enne esimest väravat . Mario Stern lõi latti . sellist momenti mängus nagu ei olnudki , et me seda mängu nagu ei võida . ja ütleme nii , et esimene poolek nad suutsid nagu ikkagi selle mängutempoga nagu meile vastu olla , et seda väravat pidi ikkagi natuke aega ikkagi ootama , et ja kui tulema hakkas , siis tuli järjest . jah , ja kui lõpuks see esimene värav ära tuli , siis neid väravaid ikkagi tuli , et nad olid veidikene löödud teiseks poolaegs , proovisid natukene seal oma vahetustega võib-olla tuua värskust uuesti mängu , aga täna on endal see ikkagi õnnestunud . mis sa arvad , kui motiveeriv nüüd tuleviku silmas pidades on Mario Sterni löödud kolm väravat tema enda jaoks ? Ma ise loodan väga , et see ikka motiveerib teda ja ta on sellel aastal ikkagi teinud sammu edasi just selle oma suhtumise poole pealt ja see kajastub ka mängupildis . kui palju nüüd tänase mängu põhjal võiks teha tuleviku ennustusi , plaane ? liigat silmas peades . ütleme nii , et ärme tee , et võtame mängu korraga ja valmistame igaks mänguks eraldi ja tunneme täna sellest võidust rõõmu . aga kui palju oli meeskond motiveeritud kohe mängu algul tänu sellele , et teisipäeval on ikkagi klubi 20. juubel , sellel puhul spetsiaalne vorm ? jah , et see vorm ju oli ise juba selline huvitav ja põnev ja tekitas sellist väikest ärevust , et riietusruumis oli tunda , et mingisugune natukene teistsugune õhkkond on ja kui see aitas meid täna nagu mänguks paremini valmis olla , siis väga kihvt . järgmine mäng tuleb võidukas ? jah , Tartus tuleb päris raske kindlasti mäng , aga me läheme alati kõiki mänge võitma . edu ! aitäh !